Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Pada malam ini Allah Subhanahu Wa Taala pilih untuk kita duduk dalam majlis zikir, dan perkara yang dapat menguatkan agama kita adalah apabila kita sentiasa tetap duduk dalam majlis zikrullah. Dan kata Nabi, alaika bimaj'al zikr, tetap duduklah dalam majlis ahli zikir. Jadi maksud ahli zikir adalah majlis-majlis yang membesarkan dan mengagungkan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya tuan-tuan, natijah ataupun kebaikan ataupun manfaat yang besar apabila kita selalu mendengar nasihat-nasihat agama, hati kita akan jadi hidup. Seperti bumi yang mati akan hidup bila ditimpa dengan air hujan, begitu jugalah apabila hati kita sentiasa mendengar nasihat-nasihat agama, maka hati kita subur dengan iman dan amal. Bukan kita duduk majlis ilmu sebab kita tak tahu ya. Kalau kata tak tahu, maka Abu Bakar orang yang paling tahu. Tetapi Nabi Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu tidak pernah miss ataupun bersama-sama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di mana saja Nabi, di situ ada Abu Bakar. Walaupun majlis agama atau ilmu yang diperoleh oleh Abu Bakar itu bukanlah duduk dalam seperti kita ni kan, tetapi proses belajar yang Abu Bakar itu adalah bersama-sama dengan Nabi. Itu namanya belajar. Dalam perjuangan, dalam safar, dalam bermuamalah dan sebagainya, disitulah cara belajarnya sahabat-sahabat Nabi. Bukan mesti di masjid mendengar ceramah, tidak. Sebab itu tuan-tuan, bukan mesti kita di masjid mendengar nasihat, tetapi bila dikeluar kita tak boleh mendengar, malah mendengar melari kan kita. Di mana saja. Nasihat agama itu bukan semestinya satu orang ustaz yang menyampaikan, tapi kadang-kadang anak kecil, atau kita istri kita sendiri. Istri kita bukan ustazah, tapi kadang-kadang perkataan-perkataannya itu satu perkara yang beri manfaat kepada hati kita. Sebab itu ciri-ciri orang beriman itu suka kepada nasihat-nasihat agama. Ad-dinu nasihat. Agama ni nasihat. Apa nasihat? Inginkan kebaikan. Gitu. Jadi tuan-tuan, dan nasihat-nasihat agama ni terutama di bulan Mauludur Rasul. Saya tak berpeluang lah dijemput Ustaz Mauludur Rasul. Sebab saya kuliah-kuliah di masjid-masjid kuliah yang berjadual itu. Jadi ditetapkan, jadi penuh jadualnya, jadi tak ada peluang lah dijemput untuk kuliah Mauludur Rasul gitu. Tapi saya mengambil mengambil kesempatan di mana kuliah-kuliah yang saya beri kuliah ni, saya selitkan sedikitlah tentang Mauludur Rasul gitu. Karena pentingnya apa Mauludur Rasul ni? Dengan kita memperingati kelahiran Nabi, itu dapat melahirkan cinta kita kepada Nabi. Dan cinta kita Nabi ni termasuk roh kepada agama ya. Karena tidak mungkin kita cinta pada agama kalau tak cinta kepada Nabi. Dan termasuk cinta pada Nabi itulah paling penting dalam agama ini, cinta pada Allah dan Rasul. Dan kenapa sahabat-sahabat memiliki kekuatan yang luar biasa dalam mentaati perintah Allah dan Rasul? Kerana sahabat-sahabat itu sangat-sangat mencintai Allah dan Rasul. Gitu. Dan kalau kita hari ini belajar tasawuf, dalam kuliah saya lihat kuliah tasawuf, puncak akhir dalam kita mengenal Allah adalah mahabbah kepada Allah, cinta kepada Allah. Itulah martabat tertinggi dalam ma'rifatullah. Gitu. Ada lebih tinggi pada itu? Ya tak ada. Itulah yang paling tinggi, mahabbah. Setelah mahabbah, maka dia akan redha dengan setiap perlakuan dari kekasihnya. Begitu. Walaupun perbuatan ataupun kelakuan daripada kekasihnya itu satu perkara yang menyakitkan pada zahirnya, tapi bagi ahli pecinta itu satu kelazatan. Agak faham tak saya cakap ni? Ini yang kelakuan atau perlakuan daripada orang yang kita cintai walaupun menyakitkan, itu satu kelazatan. Contohnya ya, senanglah nak bagi contoh, bagi senang sih kalau perkataan tu beli-beli sikit kan. Contohnya kalau kita kahwin malam pertama,
kita sayang sangat pada istri kita, dicubit pipinya sakit gitu. Sakit tak? Sakit, tapi jelas cubitan dari kekasih bukan tujuan untuk menyakitkan, tapi cubitan apa? Cubitan manja, begitu. Semakin dicubit semakin manja, semakin dicubit semakin sayang gitu. Semakin dicubit semakin seronok gitu. Sebab tahu malam pertama cubit itu bukan cubit untuk macam mak marahkan anak main kat tepi longkang, bukan. Dicubit betul-betul cubit sampai merah, tak gitu. Begitu juga tentang Allah zat yang kita cintai. Bila satu orang telah sampai kepada peringkat asyik, asyik ini maksudnya cinta tumpuannya hanya kepada satu, itu namanya asyik. Itu setiap perlakuan yang Allah kurniakan, Allah beri kepada kita, itu kita merasakan kenikmatan sehingga sampai tahap kita akan redha dengan takdirnya. Begitu. Tapi susah lah ya. Saya ini ceramah kat sini kadang-kadang keduguran, aku kadang-kadang merasa ngamal ya. Tapi kita ada keazaman lah. Saya sendiri pun sedang menuju ke arah sana. Setiap orang pasti diuji tak? Pasti diuji. Kalau di dunia pasti diuji. Kalau tonton tak nak diuji, boleh mati dulu, tak diuji. Dah mati, dah habis ujian, gitu. Tinggal pembalasan. Dan namanya ujian itu tempat dunia. Kalau tak diuji bukan dunia. Dan termasuk orang-orang yang cinta kepada Nabi, cinta kepada Nabi itu adalah akan datang kesusahan kepadanya secepat air mengalir. Maksudnya ujian akan datang gitu. Semakin cinta semakin diuji, betul ya. Dan ujian yang paling berat ya orang yang paling sangat-sangat dicintai oleh Allah Ta'ala, yaitu Nabi SAW. Nabi pernah berkata dalam satu hadisnya, tidak pernah aku disakiti lebih daripada nabi-nabi yang lain, disakiti di jalan Allah Ta'ala. Maksudnya apa? Tingkat ujian yang paling tinggi yang diterima oleh nabi-nabi adalah Nabi SAW. Sehingga tingkatan ujian begitu berat, sehingga darjatnya begitu tinggi. Begitu. Jadi berdasarkan tontonlah. Tonton kalau dekat kepada Allah semakin diuji gitu. Ujian pun semakin berat. Tapi ujian berat itu bukan sebagai satu masalah bagi kita, tidak. Tapi dalam ujian itu, bila kita betul-betul cinta kepada Allah, itu nanti Allah sendiri akan ajar kita untuk menghadapi ujian itu. Sehingga malah ujian-ujian itu sebagai satu kalau nak perumpamaannya macam buah. Buah itunya kalau kita kecil itu tak manis kan, buah rambutan lah, macam depan rumah saya tadi rambutan banyak tapi masih hijau. Kalau dah merah nanti bolehlah datang sana kan, tinggal metik je. Hijau-hijau itu tonton. Bila kita potong, kita makan dalamnya mayit gitu. Walaupun namanya rambutan gitu. Tapi berbeza dengan rambutan yang telah ranum merah kuning. Merah lah, tempat saya itu merasa merah saya. Merah. Itu kenapa jadi merah? Karena ada hujan, ada panas, ada angin siang dan malam ditiup, bermacam-macam dengan ujian. Sampai tahap buah itu saya tengok tuan-tuan, buah rambutan depan rumah saya itu tak semua kekal. Ada yang udah mesti kecil dah jatuh, karena tak tahan dengan ujian gitu. Tapi yang istiqomah nyantel dengan dahannya itu semakin membesar, sehingga nanti sampai tahap kemanisan akan dapat didapati pada buah tersebut. Gitu. Dia maksudnya tahan ujian lah. Gitu. Begitu juga hari ini ujian-ujian yang datang kepada kita itu nanti akan memantapkan keimanan kita. Gitu. Dia sebagai apa ya? Makanan rohaniyat gitu. Jadi tonton kalau diuji jangan mengeluh ya, gitu. Termasuk saya yang bercakap. Jangan mengeluh gitu. Macam mana? Ya belajar redha. Habis sakit sangat, pedih sangat. Memanglah. Namanya ujian itu mesti merasai keperitan atau kesakitan, tapi hati kita tetap redha walaupun dalam kesakitan, ya gitu. Bukan mesti kita tak mengalami langsung kesakitan. Ya tak mungkin lah tak ada wali Allah yang macam itu.
Tak ada yang macam itu. Jadi orang yang cinta, kata Nabi SAW, seorang sahabat datang kepada Nabi, "Ya Rasulullah, aku mencintaimu." Kata Nabi, "Berfikirlah sebelum berkata-kata." Maka sahabat kata, "Ya Rasulullah, aku mencintaimu ya Rasulullah." Kata dia, "Seandainya kau benar dalam ucapan kamu, maka bersedialah untuk menghadapi ujian yang berat menimpa kamu secepat air yang mengalir." Gitu. Jadi tuan-tuan, kalau tuan-tuan betul ikhlas mencintai Nabi, maka ujian akan datang kepada kita secepat air mengalir. Tapi saya kok tak nampak diuji macam Nabi-Nabi. Ya tuan-tuan tak buat betul-betul macam Nabi. Gitu. Cuba tuan-tuan sungguh-sungguh ikut sunnah Nabi seluruhnya, ya pasti akan diuji. Siapa yang sedia kat sini? Pergi rumah ke rumah, ajak orang pergi masjid. Siapa sedia? Assalamualaikum. Kenapa? Hari kita ada madu rasul ni, selalu datang ya. Tapi setiap rumah sampai tempatnya Wak Mubin sampai depan lagi sana. Siapa sedia? Tak sedia kan? Ya pasal kita belum betul-betul berpegang teguh kepada sunnah Nabi itu belum gitu. Kita baru sikit, jadi tingkatan kita rendah, ya ujiannya rendah gitu. Tapi kalau tonton tekad ingin mengikuti sunnah Nabi betul-betul sehingga mencapai cinta kepada Allah, ya ujiannya mesti besar gitu. Kerana Nabi, walaupun Nabi belum buat dakwah, Waraqah bin Naufal, tonton kenal Waraqah bin Naufal, itu bila Khadijah radhiyallahu anha itu menceritakan peristiwa di Gua Hira itu kepada Waraqah bin Naufal, maka kata Waraqah bin Naufal, seandainya Muhammad ini ditolak oleh kaumnya sendiri, aku akan pasti tolong dia. Waraqah bin Naufal. Sedangkan Nabi belum buat dakwah lagi, belum buat kerja agama lagi, tapi telah diberitahu akan ditolak oleh kaumnya. Tonton berani? Ada berani? Belum berani ya. Gitu. Ya kitanya belum ada kekuatan. Tak apalah tonton. Kalau tonton belum kekuatan ya kita, ya kemampuan tonton macam mana. Tapi kalau betul-betul kita cinta kepada Nabi, maka seluruh perbuatan Nabi kita akan ikut gitu. Karena kesempurnaan agama seseorang itu bergantung kesempurnaan mengikuti sunnah Nabi. Sejauh mana kekurangan kita dalam mengikuti sunnah Nabi, itu kekurangan dalam mengamalkan agama gitu. Dan kalau orang betul-betul ikut sunnah Nabi 100% cara hidup Nabi SAW, itu kita akan mendapat cinta kepada Allah. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Kita akan dapat yuhib, pasti Allah akan cinta kepadanya. Bila mana? Fattabi'uni, sungguh-sungguh ikut Nabi. Dan tak mungkin kita boleh ikut keseluruhan Nabi dalam kehidupan kita melainkan ada benar-benar cinta kepada Nabi. Kalau tak benar-benar ya tak boleh lah. Kita dah benar-benar belum? Ya belum lagi ya. Ya kena ada kekuatan, keazaman dan keberanian. Jangan pengecut ya. Kenapa tak nak kahwin? Takut perceraian. Dah memanglah kalau kahwin risikonya perceraian, tapi jangan takut, kahwin aja gitu kan. Tak nak beli kereta lah, tak nak bawa kereta kerana takut accident. Memang risiko bawa kereta tu ada accident, tapi kena berani beli kereta, bawa kereta. Jangan mengandalkan aku naik basikal je lah. Pergi mana? Nak pergi Kelantan, begitu basikal. Walaupun ada risiko accident, maka kita kena berani untuk mempelajari menaiki kereta begitu. Jadi walaupun ada ujian yang berat dalam mengikuti sunnah Nabi, maka kita ada keberanian. Bila kita sungguh-sungguh, ada pertolongan Allah gitu. Dalam sunnah Nabi ini ada pertolongan Allah, tuan-tuan. Ada pandangan dan rahmat daripada Allah. Fattabi'uni, ikutlah aku. Yuhibbukum, Allah akan cinta kepada kamu. Kalau Allah telah cinta kepada kita, maka seluruh makhluk akan cinta kepada kita ya. Malaikat istihar, ini bawa hamba Allah yang di bawah tu, di bumi tu, itu orang yang dicintai Allah, maka pengistiarahan itu berlaku di langit, sehingga seluruh malaikat-malaikat akan mencintai seseorang itu, seperti Uwais Al-Qarni, tak terkenal di bumi, terkenal di langit gitu. Wali Allah yang besar di kalangan tabi'in, walaupun orang bumi tak kenal, dia beritahu kepada Umar, wahai Amirul Mukminin, Uwais Al-Qarni itu bukan siapa-siapa, dia tu kuli saya je. Kalau kita ngupas sawit aja gitu.
Nak ditengok apa ngupas sawit duduk rumahnya buruk gitu contohlah gitu kan. Dia tuh miskin. Jadi tak ada duit, dia ngupah angkat barang boleh sampai ke Mekah gitu. Dah apa kelebihannya Uwais Al-Qarni itu? Tetapi tetap juga tunjukkan aku orangnya. Maka Sayyidina Umar dengan Sayyidina Ali itu menuju kepada orang tersebut. Orang heran, ini orang miskin tak ada apa-apa pun nilai kalau kita lah. Kalau orang miskin kita pandang sebelah mata, kau tak pandang langsung. Alah ngupah sawit aja, pirang ringgit tok itu, gitu kan. Delok lah aku ki, akeh kebun kan. Biasanya gitu kan. Tapi bila sampai ke Uwais Al-Qarni, maka bila dicek bahwa ini betul-betul Uwais Al-Qarni yang ditunjukkan oleh Nabi SAW, maka Sayyidina Umar dan Sayyidina Ali minta doa kepada Uwais Al-Qarni, doalah kepada Allah untuk keampunan kami. Kemudian Uwais Al-Qarni berdoa, begitu tinggi derajatnya, walaupun penduduk bumi tak kenal Uwais Al-Qarni itu, gitu. Tapi terkenal di langit. Karena apa? Karena orang yang dicintai Allah. Gitu. Tapi setelah itu terkenal lah, pas ada Sayyidina Umar minta doa, yang lain ketika itu barulah terkenal lah, sebagai dianggap sebagai tabi'in yang terbaik. Alasannya apa? Kenapa Uwais Al-Qarni menjadi wali Allah? Itu salah satunya adalah hidup di zaman Nabi tapi tak berjumpa dengan Nabi. Sebabnya jaga maknya yang uzur. Tak boleh tinggalkan maknya yang uzur untuk berjumpa Nabi. Kerana menjaga ibunya dengan sungguh-sungguh, akhirnya Rasulullah suruh Umar dengan Ali minta doa kepada dia. Jadi itu kalau ada orang tua jangan diabaikan. Ya. Terutama orang tua yang ada nyanyuk. Kalau orang tua yang kaya, yang siuman, yang okey lah kan. Bapak aku kaya, bapak aku segak mesti, tak payahlah kita risau sangat Tapi kalau bapaknya yang uzur, itu ujian itu termasuk ujian untuk kita. Kalau kita mampu menghadapinya, tetap istiqamah menjaganya, ya kedudukan kita tinggi gitu. Jadi tuan-tuan, untuk kita mencapai hakikat cinta kepada Allah, mesti mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan untuk mencintai Rasulullah ni tuan-tuan, tidak ada cara lain melainkan kita kena sungguh-sungguh ikut jalannya Nabi SAW. Man ahya sunnati faqad ahabani, wa man ahabani kanal ma'i fil jannah, atau kama qala Rasulullah SAW. Barang siapa yang barang siapa yang menghidupkan sunnahku, mengamalkan kehidupan Nabi dan kehidupan kita, faqad ahabani, dia benar-benar cinta kepada aku, cinta kepada Nabi. Boleh tuan-tuan ya? Tontonnya dah, Kak Pai Mansur ada madu Rasul, Pak Jabir madu Rasul, dekat sini madu Rasul. Ya tujuannya untuk menumbuhkan cinta. Dah tumbuh ke belum? Atau mikiri makan sana kat sana makan itu, kat sini makan sini, kat sana makan paling sedap mana ya? Oh yang kat sana, kok yang itu yang dituju. Bukan makan yang paling sedap, tapi bagaimana cinta Nabi itu dapat tumbuh gitu. Boleh? Ya sikit-sikit lah. Saya ini bukan nak maksa tuan-tuan tak mampu dibuat juga, ya kita kan belajar sedikit-sedikit gitu. Namanya bayi kan, takkan terus lari 100 meter, dia merangkak gitu kan, merangkak, lepas tu baru jalan jatuh gitu. Ada bayi lahir terus 100 meter, ya tak boleh lah. Gitu. Perumpamaan seperti itulah gitu. Jadi kita kena perlahan ya, tetapi pasti, perlahan tapi pasti, sedikit ada peningkatan lah gitu. Dan kitanya dari bunuh sampai tuanya dah duduk majlis ilmu kan kat sini, rasanya lah daripada tak ada janggut sampai janggutnya putih. Kita duduk kuliah, ya takkan tak ada peningkatan langsung. Daripada dulu sampai sekarang ya gitu aja, ya taklah, mesti ada peningkatan. Ada rasa cinta kita semakin bertambah kepada Nabi. Perubahan berkaitan dengan iman amal kita semakin bertambah. Boleh ya insyaAllah. Jadi tuan-tuan, dah kita masuk kitab sikit. Jadi dalam kita nak memahami ataupun kita nak dekat kepada Allah, maka sangat penting kita menguasai satu ilmu, iaitu ilmu usuluddin, usul kepada agama, ataupun ilmu tauhid, ataupun ilmu akidah. Itu paling penting. Dalam akidah itu kenapa disebut sifat 20? Karena sifat 20 itu sebagai asas untuk kita mengenal kepada Allah, yang diutarakan oleh ulama kalam, mutakalimin. Mutakalamin maksudnya ulama yang membahas tentang
Allah Subhanahu wa taala untuk menangkis subhat-subhat yang datang gitu. Kenapa terjadinya sifat 20 itu bukan langsung jeblus sifat 20, tak macam itu. Tetapi adanya pengaruh-pengaruh bid'ah yang datang dalam umat ini sehingga satu persatu ditangkis ulama sikit-sikit, akhirnya terkumpul kepada 20. 20 sifat gitu. Tapi tiba-tiba ada orang yang jahil, sifat Allahnya kan bukan 20, kan banyak, kenapa 20 aja? Nah, itu namanya tak paham. Sifat 20 itu bukan sifat Allah hanya 20. Sifat 20 itu namanya 20 perkara yang untuk membahas paling penting dalam akidah. Itu yang dibahas yang penting di situ. Kalau itu dibahas dah selesai akidah kita. Karena masalah-masalah akidah yang di sifat 20 itu yang menyebabkan manusia sesat dalam sifat 20 itulah itu. Nah, jadi penting tak kita belajar sifat akidah. Dan kita belajar akidah ini kata ulama dan ulama-ulama kita dan saya sendiri belajar, ustaz-ustaz yang di Malaysia terutama, itu yang dikatakan Ahlus Sunnah wal Jamaah itu adalah orang yang mengikut Imam Abu Hasan Asy'ari, Abu Mansur Maturidi, itu Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kalau tak ikut itu bukan gitu. Siapa yang bercakap? Ijma' ulama. Siapa Abu Hasan Asy'ari, Abu Mansur ini zaman ulama salafus soleh. Kenapa ada membahas sifat 20? Kerana nak menangkis subhat-subhat yang datang dalam akidah orang Islam. Habis zaman Nabi kok tak ada sifat 20? Ya tak ada, memanglah tak ada sifat 20. Tak ditulislah sifat 20 macam hari ini kita belajar. Ada sahabat-sahabat belajar rukun sembahyang 13. Ada? Ya tak ada namanya sahabat hari ini sahabat-sahabatku rukun sembahyang 13. Mana ada macam itu. Yang mewujudkan rukun 13 ini Imam Syafi'i. Kalau Imam Hanafi dah lain lagi. Kenapa wujud rukun sembahyang seperti itu? Karena melihat perbuatan Nabi. Tiba-tiba datang satu hukum, mat wajib mutasil. Sahabat mana tahu mat wajib mutasil? Tahu? Tak tahu. Tapi kenapa dia letakkan hukum itu? Itu setelahnya supaya kerana untuk menyesuaikan pembacaan kita sesuai dengan pembacaan Nabi, maka datanglah satu hukum, mat wajib mutasil, mat wajib mufasil, mat iwad, idom bihunah, ina mahlunah. Kan itunya setelah gitu. Lagi hebat zaman sekarang. Ada orang belajar Quran itu kok macam tak betul. A I U tatitu tatati tatut. Itu ini ngaji ke apa nih? Sesat nih. Nabi tak pernah ngaji macam ini. Ada yang komplain macam itu tak? Anak-anak ni kenapa diajar perkara yang menyesatkan? Orang baca seperti Nabi. Ini dibaca babi bu babi. Lepas tu masuk sisu, susah. Jadi sesat katanya apa? Menyalahi baca Quran seperti. Boleh kita terima macam tu? Tak boleh, kerana itu belajar Iqra gitu. Untuk melatih lidah. Tujuannya supaya sesuai dengan pembacaan Nabi. Begitu juga dengan Ahlus Sunnah akidah ini. Kenapa sifat 20? Supaya nak menjaga akidahnya para sahabat dan Nabi SAW supaya terpelihara. Maka ulama-ulama sepakat bahawa sifat 20 itu adalah asas yang paling penting sehingga dihukumkan wajib fardu ain satu orang tu tahu sifat 20. Gitu sampai tahap seperti itu. Nak dikata para sahabat mana belajar sifat 20? Ya memang tak belajar, tapi isi sifat 20 ada gitu. Seperti mana kita belajar Iqra, memang sahabat-sahabat tak belajar Iqra. Kita belajar Iqra macam tu. Tapi nanti kan penghujungnya kita akan sesuai pembacaan seperti pembacaan Nabi gitu. Kita belajar rukun sembahyang 13. Ya memang sahabat tak belajar rukun 13 itu, tapi rukun 13 itu supaya sesuai sembahyang kita seperti sembahyang Nabi. Sallu kama ra'aitumuni usolli, sembahyanglah kamu sebagaimana lihat aku sembahyang. Jadi kita melihat Nabi sembahyang, kita tak nampak, maka kita ikut ulama yaitu Imam Syafi'i. Ulama sini benar memudahkan rukun ini, sunat muakkad ni, sunat ghairu muakkad macam ini. Begitu. Dimudahkan untuk kita mengamalkan agama. Begitu dengan akidah. Paham ya? Jangan ada sifat 20, Allahnya banyak sifat 20 aja. Itu contohlah. Kadang-kadang saya dengar gitu. Ya dia belajar sifat 20 juga tapi tak
tak sampai tahap memahami benar-benar lah gitu kan. Kadang-kadang yang menolak sifat 20 pun orang yang belajar sifat 20. Dia belajar sifat 20. Lepas dah besar ikut YouTube dia kata sifat 20 ni tak betul sebab daripada ilmu falsafah. Dah payah. InsyaAllah ya kita masuk. Al-babul awal, bal pertama fil bayanil aqidati. Menerangkan akidah. Ini penting. Dan wajib atas orang akil balik itu bahawa mengetahui Allah Ta'ala itu wahdahu la syarikalah. Esa tiada yang menyekutukan baginya. Esa. Pada sifatnya, pada afalnya, pada zatnya. Esa. Kalau tuan-tuan lihat, yang pusingkan kipas angin ni siapa? Itu yang pusingkan ke karen ke besi ke apa? Angin. Hakikat hanya Allah saja yang buat. Gitu. Dia zat yang esa. Dan kalau kita menyembah hanya Allah saja yang satu, tak ada Allah dua tiga, tak ada. Wahdahu la syarikalah. Satu, tidak ada syarikat baginya. Tidak ada Tuhan selain Allah, bersama-sama Allah itu. Kalau hari ini cari rezeki, cari duit, kita jangan cakap Allah bagi makan, tetapi kita kena kerja. Itu namanya menafikan Allah dengan kerja kita. Siapa ceramah tu? Ustaz Nazri dekat Pak Mansur. Saya dengar, masa saya dapat peluang lah duduk ceramahnya dapat setengah jam. Dia ceramah 1 jam setengah ya. Saya kalau tak mampu lah panjang-panjang begitu. Ustaz Nazri itu mampu pula 1 jam setengah. Saya sampai sana kan Pak Mansur itu masih ada lagi setengah jam. Dikata tidak boleh mengatakan Allah bagi rezeki tapi kena kerja. Itu namanya apa? Illa kerja. Kerja itu menafikan Allah Ta'ala. Tak boleh macam itu. La ilaha illallah itu yang betul. Tidak ada yang berezeki melainkan Allah. Jadi bagaimana perkataannya? Tuan-tuan kena kerja, berusaha, bersungguh-sungguh, tetapi hakikat yang berrezeki hanya Allah. Jadi Allah itu menafikan usaha kita. Bukan kita tidak usaha, tapi illallah menafikan usaha. Hakikat hanya Allah yang bagi rezeki gitu. Jangan cakap ini Allah. Kalau tak usaha mana dapat? Ini syirik perkataan. Ada perkataan kat situ, ada perkataan syirik kat situ. Kafir aja tak, jangan kafir. Maksudnya ada perkataan tu yang salah, jangan macam itu. Keyakinan tu dalam hati kita tak tahu. Gitu. Tapi jangan cakap seperti itu. Habis cakap macam mana? Berusullah bersungguh-sungguh mencari rezeki, tapi yakinlah hanya Allah yang bagi rezeki gitu. Jadi hanya Allah bagi rezeki, menafikan usaha kita yang sungguh-sungguh tadi. Karena hakikatnya memang seperti itu. Rezeki itu tak akan datang melainkan hanya Allah yang bagi. Wa ma min dabbatin fil ardi illa Allah rizquha. Tidak ada satu pun melati di bumi illa kecuali Allah, wajib atas Allah rizquha, rezekinya madabah tadi yang bergerak. Jadi selagi kita bergerak ya ada rezeki gitu. Rezeki yang datang kepada kita itu lebih pasti, seperti mana pasti mau datang kepada kita. Jadi tak payah takut kan? Tonton pasti tak mati. Ya pastilah mati kan. Begitulah kepastian rezeki yang datang kepada apa sih? Saya guna pahaman saya lah. Minta maaf kan ya. Macam alhamdulillahirabbil alamin itu maknanya Allah Taala yang mentakdir setiap alam. Tak begitu sehat rezeki. Kalau pahaman itu tidak macam boleh. Bukan boleh memang. Alhamdulillah ya tadi. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Rabbil Alamin, Rabb yang menguasai seluruh alam. Dan cita alamnya ada 2 alam dalam alamnya, itu nantilah. Alam ini Allah mentadbir sampai tahap kedipan mati kita, ucapan mulut kita, gerak-geri kita, keinginan. Wa ma tasyauna illa ayyashallahu Rabbul Alamin. Tak kamu berkehendak melainkan apa dikehendaki Allah Ta'ala. Nanti dalam sifat kudrat iradat kita bahas tu. Jadi maksudnya apa? Semua bergerak dengan kudrat, iradat dan ilmu Allah. Begitu. Tak ada satu perkara yang tuan-tuan buat dengan tanpa di luar takdir, tak mungkin. Mesti dalam takdir. Gitu. Ya memang macam itu. Memang macam itu. Allah yang mentadbir. Habis kita nampak kalau tak berusaha miskin, berusaha kaya, kan itunya sebagai ujian. Ujian tak? Ujian. Ada orang berusaha kaya. Ujian tak?
Ujian. Ada orang berusaha, miskin, ujian tak? Ujian. Kaya pun ujian, miskin pun ujian. Kalau kaya ujiannya apa? Ya dengan kekayaannya. Adakah dengan kekayaan itu menunaikan hak kekayaannya? Kalau miskin diuji dengan kemiskinannya, adakah dia mendapat menjalankan perintah Allah dalam kemiskinan? Ukurannya apa? Ukurannya agama. Kalau dia kaya, dia miskin, tetapi mentaati perintah Allah cara Nabi, dia berjaya. Kejayaan itu bukan satu orang berniaga dapat untung, itu bukan kejayaan. Tapi itu ujian. Karena ada orang yang berniaga untung, ada orang berniaga rugi. Jadi kalau kita sandarkan semua kepada Allah, untung pun redha, rugi pun redha. Cuma sekarang ini karena keyakinan lemah, untung redha, rugi tak redha gitu. Karena kelemahan iman gitu. Ya, sikit-sikit lah belajar ya. Bagus lah tuh. Jadi kurang-kurang saya tanya, nyampaikan kepada yang lain gitu. Farda. Betul. Nah itu. Ya sama juga lah tuh. La haula wala. Ya memang tak ada kekuatan nak angkat sabit boleh. Tak boleh tuan-tuan, tak boleh kan. Sebab tu jangan risaulah beras naik ke beras turun. Rezeki ada aja itu. Jangan mengeluh ya. Apalagi menyalahkan, ini pemimpin yang tak betul lah nih. Janganlah macam itu. Kalau orang ahli tauhid sepatutnya tak macam itu. Kalau ahli tauhid lah, sebab kita bukan ahli tauhidan. Kita ahli zuhir gitu kan. Ahli tauhidnya makamnya melihat kepada Allah. Kalau ahli zuhir melihat kepada kesalahan orang gitu. Ini pemimpin yang salah lah nih. Harga turun, harga naik. Harga turun ya Allah turunkan. Harga naik Allah juga turun naikkan. Yang dibahas bukan salahkan, tapi betulkan gitu. Kalau satu orang buat salah, itu jangan nyalahkan, tapi betulkan. Kalau tak boleh betulkan, doakan, bukan dicaci, bukan dihina. Kalau kita doakan malam tahajud, kan tiba-tiba berubah, kan bagus gitu kan. Doakanlah. Tak terkabul, tak masalah. Tonton berdoa itu dapat pahala. Ini malah dicaci. Beras naik, ya caci. Janganlah macam itu tuan-tuan. Belajar tauhid sungguh-sungguh lah ya. Supaya kita ni syuhud pandangannya kepada Allah. Habis itu macam mana pemimpin yang tak betul? Kalau pemimpin tak betul, dibetulkan. Habis kita kat bawah, ya kita ada wakil rakyat. Sampaikan kepada wakil rakyat tu, sampaikan kepada pemimpin tu yang ini tak betul. Nanti dia sampaikanlah, kan kita ada wakil. Takkanlah semua orang nak pergi ke parlimen, siapa yang bagi masuk? Kita nak pergi masuk sana. Kita boleh. Ya wakil-wakil kita lah, kita dah pilih wakil kita kan. Jumpalah wakil tu. Cakap betul-betul dengan dia. Ini sepatutnya macam ini, perancangan selama 20 tahun begini-gini ni, begini-gini ni. Okey, nanti sampaikan. Ini tahunya cerita nyalakan aja, ya. Tak dapat apa-apa, dapat dosa. Jangan ya. Kalau saya lihat tuan-tuan, harga naik itu kerana dosa kita. Gitu. Dosa kita. Tak ngaku lagi. Tak ngaku tak apa-apa. Apa tuan-tuan tak buat dosa pun. Tak ngaku tak buat dosa. Banyak dosa tak payah ngaku, banyak dosa. Mata tu yang tua pun sama. Tak kira muda. InsyaAllah setakat tu dulu. Ni sambung lagi. Wa fardun la nadhira lahu. Tunggal tiada baginya bandingan, sama juga seperti atas. Azaliyun la bidayata lahu. Sedia tiada baginya permulaan. Azaliyun. Allah ni azali. Adanya Allah itu tidak ada permulaan. Ada orang berkata kalau Allah tu ada, bila masa Allah ada? Jawapannya, Allah ada tanpa permulaan. Kenapa pula tak ada permulaan? Karena setiap perkara yang baru itu ada permulaan. Dan Allah tu qadim. Dah setakat tu dulu. Besok sambung lagi ya. InsyaAllah. Sikit-sikit lah tuan-tuan, mudah-mudahan kefahaman ataupun apa yang saya sampaikan ni, ya yang mampu diamalkan lah ya. Kalau tak mampu ya doa kepada Allah supaya kita boleh mengamalkan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain.
Ya Allah Tuhan kami, tolonglah kami dan mentaati perintah-Mu ya Allah. Tolonglah kami dan menyelarakan-Mu dan mengikuti sunnah Nabi-Mu ya Allah. Ya Allah, bersihkan hati kami kata dosa dan maksiat. Tamatkan iman takwa di hati kami dan hiasi kehidupan kami dengan akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah Tuhan kami, beri taufik kepada kami untuk kami dapat amalkan ilmu yang telah kita pelajari ya Allah. Wassallallahu sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Subhanallah bihi subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subscribe now.